Phil Arís. Foghlaim na ngealt héir is a bhfuil dí seo ar déarna I Dúil. Dún dintín ar tharla ó búlóg ca cheantáile. Is an uair go bhfuil an túlach trám is an bóthar fada buin dead bheabhar. Sraithir hivíaltacht an bhéarla Shelley, Keats is Shakespeare. Phil Arís ar de chuid, nig dintín is nig, de cheanga a chuig ceangailta a gcóir éardamh, bhí bonós ceann le déardam. Din dístín is din si a cháin le de ghinún féinnig. Is le de hiig sé féin is ná tréig iad. Ní diúil duneach a hiig ná raibh a chréigean. Téir fuir na falla siar trónó na gréine go corcaghine. Is cíthar héir ag bon na spéire ag ráthíocht ann. An iver is a mófá hitach. Is an tiisiil gardamach ar bhéalamh daoine. Sin é a ghoras. Dún chlín fé tholas an trónóna. Búil is as glófar, dintín féin is de chló ceart.